Kahanyo Trap Integrated Territorial Organization HITO sangkeme hak arpu pratrik uyayong arajar arpun rio kalalit banbu regador khas chairman jang State Environmental Impact Assessment Authority u Yusuf Sharif Shulai bandawa ban pensangi no eka jingelang patba neka public hearing kebaidai bagjing temu di motion jang company Shri Cement Limited. Kini kejingilang patba kadai kebelat ban penlong hak arpu artrik ujemang arajar arpun rio hak porshpo bujem step halum serman kabahap apo ke ilaka nong kli jong ke saipung CNRD block hak distrik East Janta Hills. Katkum kejing pentip kebelapan mi daga Meghalaya State Pollution Control Board hak kak nyutrik uyayong arajar arpun rio. Kalapan pau bagani ke project di motion kadai kebahe abha kebakentup hadu arspa kak nyaw point like kendai sau hektar kejaka. Bagadan ujung temu ban penlong yaki primary but secondary crusher hagashnong lom serman. Wala kejing temu jangan ke public hearing gade ban cia me kejing mud kejing sengo jeng pat ba nong shnong kebede bakene ka kam. Nrei ka hito kelapan pau bagadan kejing artatian ka bakrau halo kene ka senjam. Ka bak sarkar bak company ki temu ban sim. U presiden ke hito uba dan bok dekar ulapan pau bahadin kejing toket bak kejing hiar jengki kili op pediang bon kejing ujor neki nong rep baki trai jaka kebedan saudong ka lom serman. Kiba keno bakadon ke jingkini jaka ke bajur bha hagane kathan kidong shnong kilapan pau ke jing sokya ke bakrau bagohok tanrai jengki klam ke jing penbiang ya ke bailut kesan ke babiang kat kum kador ke bedai bakapor ke bamenta kalong ke jing air ka hito keladawa ba ke SEIAA kediban penlong ya ke jing toket ke babnya halo kini jing keno baro bat ban bishar bnya ya ke jing kata jongane ke kamti motion ke imlang salang kayo kakot bat kamtam ya ke mariang hakato kathan ke bala baca akta ajur kakenhuan kalamaham ru balada kini ke jing ujor jongki kimshim kiana kaleng ke hito ru kadam banse ban penlong ya ke jing ki persya akamat ke office jong chairman ban penpau ke jing sngo ki patba kebla syakta akre ke kam hadir bagi yo ki jing ujor naki nong snong naki try jaka ki bayadon markamar khap angtu te kila ut ki pata kila ut ki try ki jaka ba kala don gejing sha le don bor hagane ka MS Shri Cement baki nong irap ki jungki pengin kalian ko jungi ni lawan ai ta jing tho bangin persya ya ketika public hearing bat ada kani ka office kamla raban disol ya kata ka jing dawa ka jungi nyimbat sing ni haban wan shong ban shong dharnang ni ko office jongki kat kum kani ka sti bat ka wei rung apa ban tha ka kubor sekane ka sarkar jela segi department ki bedon benta ban penung kani ka public hearing nomor ni ladap daga jingdom nomor ba ka jingle bor bat ka jingyo jingkershan kini ki MS Shri na ka sarkar kalalong sebab palat hadu ba kila khni ya ka khndo ba syap ka puta tengil asim ya ka wei karai ba ngina kalian kaseng pada sarkari bat kada ka Meghalaya State Pollution Control Board ni ka sia ken penlong ya ka public arterik to komut kam kentep kan sadon ka jingyo umsnam pramuni bat nginum kendan hiru ba ngidangla bangin yaine ya ka bat ne kata ka khndo syap ka jungi ka badai ka kemi bat da ngidu du ya ka jingim ka jong kam lele kan semi pateng do wei ndrei da ngidu ka dia khndo ka syap ka jungi ngenum yo shu lano tengi bu ba ni maham tenge ko sarkar ba lada je ai kinba le mabi mar ngitip shai kane ka jing le don bor jong kane ka MS Shri Cement klem da snap di kinong rep badan su ka than klem da snap di try jaka da ba shlun ju bor ni latip shai ba ka backup na sarkar kalong ka ba shirkai bat kin sadon hi kata ka jing di bor ngim salia ngin ong be sarkar ta konkret lupa pi lati ki jong pi stan granite ki jong pi dan kita expai jompi namar ke benta ke khendo siap ihun banyak kenat bat ihung ruk baka snam jungi kan bingking semadan ru tang ba inne minjo yang jaka khendo siap ke jungi te katum ke sithi hi ngala karna ka basai badai bar pensange sa kat ba tipat ba hi kinong sung hunto kimhon dala tipat ba kinong sung hi hanto yo ya ka hok hi jongki te ni nakaliang ka jongi nginum ong ini ta hindre haba baro khati ka jet mentri katip syai hi baka itu kayang namar kali na benta kata ka justice lani ka hok jong wei pu wei nong song jong ka jalla ba kamtam jong kepat jong brih nyo trap bangidon hasanda ka jong ki dan rengkat lang bat ki bat lada syak pentut maki syak ne ka hok ka jong ki kum ba sikran ka pon ba ya ka hok nin kini ka pon ketang ita hi ikentien apa bat bu
kata ke message ke bakliat ke sarkar long ngila long ki badla kre lada pimpin sange ni hapan ya tunjuk pramangi produk prasnam hito gayeng Namar kari. hito gayeng Namar kari. hito gayeng Namar kari. jingla loy ka hok ban jing fresh mun shezan